Kami Ayi Jamil yang dandan yang cantik jelite. Teman-teman, minggu kemarin pagi Aye jogging di pasar kaget deket stadion. Nah, pas di sono ada ondel-ondel yang lagi keder. Ada penasaran kan? Nyok nih cus, langsung lihat aja videonya, teman-teman. Teman-teman, Aye udah ada nih di pasar kaget deket stadion Pakansari. Nih suasana di mari rame, teman-teman nih. Seru bener nih di mari nih. Ayo jogging nih, teman-teman. Eh, kagak jogging sih, jalan kaki ya. Pegel bener ayo, teman-teman. Sembari kita mau nyari di mari ada kagak ye ondel-ondel. Kalau ada, ayo pengen suruh dia joget di mari. Soalnya di mari pemandangannya bagus bener, teman-teman. Langitnya cerah ya kan. Seger bener. Mana ya? Tapi ayo udah denger nih suara-suaranya nih. No, no, Pan, bener Pan, ade Pan. Kita samperin yuk. Eh, kayaknya dia pengen nyamperin kita duluan dah. Mana ya? Mana ya? Duh, Eh, kita panggil teman-teman. Kayak orang si kedel tuh ya. baby nih. Eh, orang kedel, ondel-ondel kedel kayaknya. Nengok Baby. Kemana-mana. Oi, Bang. Baby. Baby Oi, siapa? Eh, bukan baby, Jamile, Pan. Mana ya? Oi, Bang, nyari siapa Baby. Sih? Baby, aduh, bagaimana ini ya? Aduh. Oi, Bang. Iya, Po. Po, ngeliat baby nggak, Po? Baby siapa? Baby Romero. Eh, bini aye, Po. Lah, emang kemari ame bininya? Iya, bini aye. Ya ampun, bini aye kemana ya? Aye Lah, kok kasihan bisa? banget. Aye khawatir ngeri dia nyasar, Po. Lah, Aduh, Bang. mana ini ya? Baby. Lah, emang tadi bisa di mana? Ih, nggak kagak tahu. Dia kalau ngibing suka ini lupa jalan balik. Aduh, baby. Baby. Oh, no kali ya? Kita ikutin, Aduh. Teman-teman. Wah, Mana ya? Kayaknya ada kejadian seru nih. Bagaimana nih, baby? Bininya hilang. Hah. Ayo kita ikutin yuk. Gimana nih? Aduh, oh, nu dia nu. Aduh, baby, baby, Oh, Eh, itu bininya. Baby. No. Ih, aduh, alhamdulillah ketemu. Baby, Apa sih? Baby, aduh. Oh, no bininya yang baju kuning. Abang kemana aja sih, Bang? Aye sampai nanyain orang-orang. Abang mah begitu dah. Lah, kenapa lo Kalau teman-teman jalan, dimarahin? Asal meleng aja, asal jalan aja. Kagak inget apa dulu nyasar di kuburan. Ternyata abangnya suka nyasar di kuburan. Baby, maaf, baby. Aduh, baby tadi misah aja sih baby sama Aye. Apaan sih abang? Abang yang misah juga. Aye sampai nanyain ke orang-orang noh. Oh, bagaimana sih? Udah ya pulang, pulang, pulang. Oh, nah lo disuruh pulang abangnya. Kagak Oi, nangis. Abang empok. Eh, belonan juga Aye suruh joget, udah pada pengen balik. Baby, maaf, baby. Ya, Baby. Kisruh nih, Maaf teman-teman. dong. Kisruh. Maaf, baby. Aduh, ampun, Bang. Nggak ngulangin lagi, baby. Ah, abang suka begitu. Udah ya pulang. Malu-maluin aja. Kagak nangis kan? Awas kalau nangis ya. Teman-teman, ternyata yang suka kedel jalan.